Cuando Leo aprendió a estar solo, se alzaron sobre su destino las constelaciones que rigen los misterios del yo y de la soberanía interior. El sol, regente de su signo, ardía en su pecho con más fuerza que nunca, obligándolo a mirar hacia adentro en busca de respuestas que ningún otro podía darle. Fue allí, en el eco de su propia soledad, donde descubrió que la luz que tanto ansiaba proyectar hacia el mundo también servía para iluminar las sombras de su alma. No fue un aprendizaje manso ni dócil, pues Leo nació con la impronta de querer ser visto, amado y celebrado. Su rugido está tejido con hilos de orgullo y pasión, y desprenderse del coro de aplausos para permanecer en el silencio fue una batalla digna de los antiguos héroes. Saturno, el severo guardián del tiempo, se acercó a sus dominios y le susurró que la soledad no es castigo sino rito de paso, que en el desierto se forjan los reyes y se templa el oro. Leo entendió que incluso el sol, en su esplendor, viaja solo a través de los cielos y brilla sin necesidad de testigos. Aprendió a estar solo cuando sus antiguas manadas se dispersaron y la vida le mostró que no todo afecto es leal, que no toda admiración es sincera. Bajo la danza de Marte, sintió la furia y la rabia, luchó contra la sensación de vacío y se defendió con garras de fuego contra la tristeza. Sin embargo, Venus, benévola y suave, le enseñó que en su soledad florece también el amor propio, y que puede derramar sobre sí mismo la misma devoción que siempre había ofrecido a los demás. Descubrió la nobleza de abrazarse cuando nadie más lo hacía, de aplaudir sus propios logros y de encontrar belleza en el acto de permanecer firme aunque no haya nadie observando. Fue en las largas noches regidas por la luna cuando comprendió que su corazón, enorme y ardiente, es capaz de sostenerse sin depender de otros corazones. La luna, viajera entre las aguas emocionales, lo llevó a bucear en sus emociones más profundas y a reconciliarse con su vulnerabilidad. Allí descubrió que su brillo no se apaga en la oscuridad, sino que se intensifica como un faro para su propia travesía. Cada lágrima derramada en silencio lo purificó, quitándole capas de orgullo ciego y revelando la pureza de un espíritu que no necesita escenario para sentirse digno. Cuando Leo aprendió a estar solo, comprendió que la soledad es el crisol donde se funde la verdadera identidad. Dejó de buscar validación en ojos ajenos y empezó a escribir su historia con letras de fuego. Sus rugidos se convirtieron en himnos de libertad y sus pasos en la arena ardiente resonaron como tambores de guerra, anunciando que el león ya no teme al silencio, porque lo ha convertido en su reino. Fue entonces cuando Urano, rebelde y eléctrico, agitó sus certezas y lo impulsó a romper cadenas. Leo, antes temeroso de la soledad, la abrazó como un espacio sagrado en el que podía reinventarse una y otra vez. Allí, entre las brasas de su propio corazón, encendió nuevas pasiones, ideó proyectos audaces y soñó sueños tan grandes como el firmamento. Descubrió que su fuego interior es inagotable y que su esencia solar se expande incluso cuando nadie la ve. En el cielo, las estrellas susurraron su nombre con respeto, pues entendieron que Leo había cruzado el umbral de la dependencia emocional para convertirse en soberano de sí mismo. Su rugido ya no exigía adoración, ahora, era la declaración épica de un ser que ha encontrado su fuerza en la quietud y su gloria en la serenidad. Cada latido de su corazón se convirtió en un canto triunfal, recordándole que su misión es brillar con dignidad, independientemente de quien lo contemple. Y así, Leo aprendió a estar solo no como quien ha sido exiliado, sino como el rey que sube a su trono interior. Su soledad se transformó en su corona invisible, y su fuego, en la antorcha que guía su camino. Desde entonces, camina con la certeza de que la mayor victoria no es conquistar multitudes, sino conquistar su propio universo, donde su luz arde sin cesar y su espíritu danza libre bajo las constelaciones que lo veneran como al hijo predilecto del sol. Cuando Leo aprendió a estar solo, también descubrió el poder oculto de su voz interior, esa voz que durante años había quedado sofocada entre vítores ajenos y las exigencias de mantener su estandarte en alto. En su retiro solar, empezó a escucharla con atención, como si cada palabra proviniera de un oráculo celestial. Esa voz, teñida de la sabiduría de Mercurio, le susurró secretos sobre su misión en el mundo, sobre la diferencia entre brillar para ser amado y brillar porque es su naturaleza. Comprendió que incluso el rugido más imponente contiene matices de dulzura, y que su fuego, lejos de quemar, puede servir para iluminar y dar calor. Fue también en el reino de su soledad donde Leo se encontró con Quirón, el sanador herido, quien le mostró que sus viejas cicatrices, esas que solía ocultar tras su porte majestuoso, podían transformarse en símbolos de coraje. Allí entendió que el verdadero liderazgo nace del reconocimiento humilde de la propia vulnerabilidad. Que ser rey o reina no significa permanecer imperturbable, sino atreverse a mostrar las propias grietas como constelaciones únicas en el firmamento de su espíritu.
Descubrió que incluso las lágrimas, tan temidas por su orgullo, son capaces de esculpir en él la grandeza que solo poseen quienes se atreven a sentir profundamente. En esa travesía solitaria, Leo exploró su sombra, ese rincón donde se ocultan sus miedos al rechazo y a la insignificancia. Plutón, con su energía inexorable, lo condujo a bucear en los abismos de su propio poder, allí donde yacen tesoros envueltos en la oscuridad. Aprendió a soltar el control, a dejar de medir su valor por las reacciones de los demás, y a emerger renovado, con la convicción de que su esencia es indestructible. Su fuego interno se convirtió en un sol negro que ilumina incluso la noche más larga, recordándole que es dueño de un poder que nadie le puede arrebatar. Júpiter, con su visión expansiva, le enseñó que la soledad es la puerta a universos inexplorados. Leo empezó a cultivar talentos ocultos, a dedicar tiempo a sus propios placeres y a la expansión de su mente y su espíritu. La lectura, el arte, la música, el deporte, se convirtieron en templos personales donde su fuego encontraba nuevas formas de expresarse. Se dio cuenta de que su carisma no solo está hecho para liderar ejércitos o conquistar multitudes, sino para disfrutar del gozo de la creación y del descubrimiento. Aprendió a maravillarse de los pequeños milagros cotidianos, sin necesidad de testigos. En los silencios que antes le parecían insoportables, empezó a escuchar la música cósmica de su propio pulso. Su intuición, afinada como un instrumento divino por Neptuno, le mostró que la conexión más profunda no depende de palabras ni de presencias físicas, sino de vibraciones invisibles. Sintió que, aun estando solo, es parte de un todo mayor, unido a la danza infinita de los planetas y las estrellas. Descubrió que su llama forma parte de un fuego universal, y que su propósito es irradiar esa luz, aunque no siempre haya ojos que la contemplen. La soledad también le regaló algo que jamás había imaginado, la paz de no tener que complacer constantemente. Leo, cuyo corazón es vasto y generoso, había gastado gran parte de su energía en mantener a salvo el bienestar de quienes amaba, en ser el refugio, el escudo y la inspiración. En su soledad aprendió que dar sin medida lo había dejado muchas veces exhausto. Aprendió a poner límites, a decir no, y a comprender que su energía solar necesita ciclos de retiro para brillar con plenitud. Descubrió el placer de cuidarse a sí mismo como cuidaría a un tesoro sagrado. Bajo la influencia de Venus retrógrada, también revisó sus historias de amor, sus vínculos pasados, y comprendió que había amado a veces más por necesidad de reconocimiento que por genuina conexión. Empezó a cultivar una relación consigo mismo tan intensa, tan apasionada y tan leal como las que solía buscar en otros. Encontró en sus propios ojos la chispa que antes ansiaba ver reflejada en miradas ajenas, y comprendió que su más grande romance sería siempre con su propio espíritu. La soledad lo convirtió en alquimista de sus propias emociones. Leo, que antes temía las sombras, comenzó a integrarlas en su corona. Aprendió a transformar la melancolía en arte, la rabia en fuerza creativa, la decepción en sabiduría. Se volvió aún más magnético, pues quienes lo veían resurgir de sus noches oscuras comprendían que en él habitaba un fuego que no solo calienta, sino que también guía. Cuando aprendió a estar solo, Leo se convirtió en arquitecto de su propio reino interior, construyendo fortalezas de serenidad y jardines secretos donde solo él sabe cómo florecen sus más preciadas pasiones. Se volvió más selectivo, más auténtico, más profundo. Su rugido, lejos de ser solo un llamado de atención, se tornó en un canto épico de independencia y autoafirmación. Y así, el león se erige ahora sobre su senda, sabiendo que su verdadera realeza no reside en el número de súbditos que lo aclamen, sino en el poder indomable de mantenerse fiel a sí mismo. Su luz brilla con una pureza que solo conocen quienes han vencido sus propias sombras, y su corazón late con la certeza de que, aunque el mundo se vuelva un desierto, su fuego jamás se extinguirá, porque lleva el sol entero latiendo en su pecho. Cuando Leo aprendió a estar solo, halló también el significado profundo de la paciencia, virtud que en sus primeros años le resultaba tan ajena como el frío del invierno a la calidez de su fuego. Bajo el ojo vigilante de Saturno, entendió que no toda conquista es inmediata y que hay batallas que se ganan no rugiendo, sino aguardando con dignidad el momento exacto para actuar. Descubrió que el verdadero poder no siempre se demuestra en gestos grandiosos, sino en el silencio firme de quien se conoce y confía en sus tiempos. Comprendió que el sol, su astro regente, se alza cada día sin prisa, siguiendo un curso inalterable, seguro de su lugar en el universo, y que esa misma serenidad reside también en su propio espíritu. En la soledad encontró espacio para pulir su intelecto, explorando no solo su corazón, sino las ideas que alimentan su fuego interno.
Mercurio le regaló la curiosidad de un buscador incansable, y Leo se adentró en saberes que antes quizás consideraba ajenos o poco útiles. Se fascinó con filosofías, con la poesía de culturas lejanas, con la lógica de los astros y las narraciones épicas que vibran a lo largo de la historia de la humanidad. Aprendió que su brillo puede ser tanto luz intelectual como pasión vital, y que sus palabras pueden convertirse en antorchas que encienden la mente y el espíritu de otros. En ese camino solitario, se reencontró con su cuerpo, vehículo sagrado de su fuego vital. Marte, con su influencia ardiente, lo impulsó a fortalecer sus músculos, a mover su energía, a liberar tensiones acumuladas. Descubrió el placer de sudar bajo el sol, de sentir los latidos de su corazón compás tras compás, y de reconocer que su fuerza física es reflejo y extensión de su poder interior. Su soledad se convirtió en tiempo sagrado para escucharse, para atender señales sutiles que antes pasaban inadvertidas entre el estruendo del aplauso y la vorágine social. Entendió que su vitalidad es un tesoro que debe proteger y cultivar, y que cada célula en su cuerpo vibra en resonancia con el sol que rige su esencia. Neptuno, con su manto de ensueño, le mostró que su imaginación es un reino infinito donde podía refugiarse, reinventarse y soñar sin límites. Leo, que había estado acostumbrado a la concreción de gestos visibles, descubrió en la soledad el poder de la fantasía, la magia de visualizar futuros posibles, de crear universos enteros en su mente. Allí nació un artista más profundo, uno que no solo crea para ser admirado, sino porque el arte es un fuego que arde en su pecho, sin importar quién lo contemple. Sus sueños se poblaron de símbolos cósmicos, de hazañas heroicas y visiones de un destino grandioso al que sigue caminando con paso firme. En el silencio aprendió también a dejar ir la necesidad de competir constantemente. Leo, gobernado por el sol, está naturalmente dotado de un espíritu de superación y orgullo que lo impulsa a brillar siempre más alto. Pero Urano, con su chispa liberadora, le enseñó que no necesita ser mejor que nadie, sino ser más auténtico consigo mismo. Comprendió que su unicidad es su mayor corona, y que nadie puede arrebatarle su lugar bajo el cielo, porque el sol brilla solo, sin compararse con ninguna otra estrella. Esta revelación lo llenó de una serenidad nueva, lo hizo caminar más ligero, sin el peso de las expectativas externas, dispuesto a aplaudir los triunfos ajenos sin sentir que su propio resplandor menguaba. A través de su retiro, Leo aprendió a escuchar. A escuchar de verdad, sin anticipar respuestas ni buscar acaparar el centro del relato. Aprendió a reconocer la sabiduría de otros signos, a acoger las aguas tranquilas de Cáncer, la mirada aguda de Virgo, la intensidad de Escorpio, la visión lejana de Sagitario. Su soledad lo hizo más empático, más capaz de reconocer las luchas silenciosas en los ojos de los demás. Descubrió que su papel de líder y de protector no se basa solo en brillar, sino también en irradiar confianza y comprensión, en ser un faro para quienes navegan mares oscuros. Leo halló en la soledad un amor profundo por las cosas simples. El calor del sol sobre su rostro, el aroma de la tierra tras la lluvia, el susurro del viento entre los árboles. Antes, su mirada estaba fija en gestas épicas y grandes conquistas, pero aprendió que la verdadera grandeza también se esconde en lo diminuto. El brillo de una chispa, el trino de un pájaro, la quietud de una mañana se volvieron mantras de gratitud, y su fuego interior empezó a arder más estable, más profundo, como una llama constante que no necesita llamar la atención para ser poderosa. Encontró que la soledad no es ausencia de amor, sino el lugar donde puede prepararse para amar mejor. Para amar sin ataduras, sin necesidad de aprobación, sin miedo a perderse en el otro. Leo descubrió que solo aquel que ha aprendido a estar solo puede ofrecer amor sin exigencias, porque su copa está ya rebosante de su propia luz. Aprendió a amar desde la libertad, desde la elección consciente, sin encadenarse ni encadenar. Y esto lo convirtió en un amante, amigo y aliado mucho más íntegro y auténtico. Y así, en ese viaje hacia sí mismo, Leo descubrió que su rugido puede ser también un susurro poderoso, que su fuego puede calentar sin quemar, y que la soledad, lejos de ser su enemigo, es la fragua donde se forjan los espíritus indomables. El león camina ahora con paso sereno, coronado por estrellas invisibles, consciente de que cada día bajo el sol es un nuevo escenario para demostrar que el verdadero reinado comienza siempre en el corazón de quien ha conquistado su propia soledad. Cuando Leo aprendió a estar solo, descubrió que su fuego no solo estaba destinado a iluminar, sino también a purificar. Bajo el influjo severo y transformador de Plutón, comprendió que su soledad era el crisol donde podía quemar las impurezas de su ego, transmutando las cenizas en una nueva fuerza que brotaba luminosa y renovada. Allí,
en la intimidad de su propio ser, empezó a soltar viejas historias, resentimientos y heridas que había conservado como trofeos dolorosos. Se despojó de expectativas ajenas, de papeles impuestos, y permitió que la llama ardiera hasta dejar solo lo esencial, su verdadera esencia, incandescente e invulnerable. En las noches largas donde el silencio era tan vasto como el firmamento, Leo halló una conexión íntima con el ritmo universal. Se sintió parte del pulso de la galaxia, de la sinfonía cósmica en la que cada latido de su corazón era un tambor solar que marcaba el compás de su destino. Fue bajo esa mirada estelar que empezó a reconocer la dimensión sagrada de su soledad, pues entendió que estar solo era conversar con el infinito, fundirse con el todo y recoger mensajes secretos que solo se revelan a quienes han tenido el coraje de quedarse consigo mismos. Con la danza de Venus sobre sus cielos, Leo exploró nuevas formas de belleza, más allá de lo visible. Descubrió que el arte es también un lenguaje secreto entre el alma y lo divino, y que sus manos, su voz y su mirada podían crear mundos incluso si nadie los presenciaba. Empezó a pintar emociones en lienzos imaginarios, a escribir versos que vibraban como hechizos solares, a danzar consigo mismo bajo las estrellas. Cada gesto se convirtió en un acto sagrado, y cada creación, en una celebración de su propia llama. Entendió que el arte no necesita espectadores para ser grandioso, porque el primer y más poderoso aplauso es el eco de su propio corazón. Saturno le enseñó también el valor de la disciplina en su soledad. Leo, impulsivo por naturaleza y acostumbrado a actuar movido por la pasión, descubrió el poder silencioso de la constancia. En su retiro, estableció rituales que nutrían su fuego. El alba lo encontraba meditando bajo la primera luz, sintiendo como el sol, su astro regente, renovaba sus fuerzas. Las noches lo veían escribir, entrenar su cuerpo, ordenar sus pensamientos. Entendió que la grandeza no es solo la explosión ardiente de la inspiración, sino también la construcción paciente de un templo interior. Su disciplina se volvió un trono sobre el que ahora se sienta erguido, dueño absoluto de sí mismo. En la vastedad de su soledad, empezó a prestar atención a los ciclos naturales que antes pasaban inadvertidos en su constante búsqueda de reconocimiento. Vio cómo el sol se retira cada noche para dejar espacio a la luna, y entendió que ceder espacio no es debilidad, sino sabiduría. Comenzó a vivir sus propios ciclos, respetando los momentos en que su luz necesita recogerse para brillar con más intensidad después. Comprendió que incluso los reyes necesitan descanso, que la pausa no es derrota, sino un acto de poder. Júpiter, el gigante benéfico, le mostró horizontes lejanos, despertando en él un anhelo de aventura interna que no precisaba viajar a tierras extranjeras. En la soledad, Leo exploró los reinos de la filosofía, las culturas antiguas, los símbolos universales. Cada idea nueva se convirtió en chispa que alimentaba su fuego. Su visión se expandió, comprendió que su propósito no es solo brillar para sí mismo, sino inspirar a otros a descubrir su propia luz. Nació en él una compasión más profunda, pues vio que todos, en su soledad, luchan batallas invisibles y necesitan el sol que alguien como él puede ofrecer. Neptuno le susurró secretos sobre la fe. Leo, amante de lo tangible y de lo visible, comenzó a aceptar que hay fuerzas invisibles que guían los caminos. Sintió la certeza de que hay algo mayor que lo sostiene, incluso cuando se siente más solo. Se abandonó a la confianza en el universo, y en su soledad tejió una relación más íntima con lo divino, sea cual sea la forma que ese misterio adopte para él. Su rugido se volvió plegaria, y sus silencios, momentos de unión con lo infinito. Aprendió a despojarse de la necesidad de tener siempre razón, una lección que le llegó cuando Quirón lo condujo a confrontar su orgullo. Comprendió que ser líder no significa tener todas las respuestas, sino tener el valor de reconocer cuando no las tiene. Empezó a escuchar con más atención, a aceptar consejos, a reírse de sí mismo con una humildad nueva que no apaga su brillo, sino que lo hace aún más humano y más digno de confianza. Esta lección lo hizo aún más magnético, pues quienes lo rodean perciben ahora que en él no habita solo un rey, sino un sabio dispuesto a aprender siempre. Urano le trajo la audacia de reinventarse. Durante su soledad, Leo cuestionó su estilo, sus costumbres, sus viejas formas de amar y de relacionarse. Se atrevió a romper moldes, a probar nuevas maneras de expresarse, de vestirse, de pensar. Descubrió que su fuego es versátil, que puede encenderse de 1000 maneras distintas, y que su identidad es vasta como un cielo lleno de estrellas. Aprendió que la libertad no es solo independencia exterior, sino la valentía de ser distinto a lo que los demás esperan de él. Esta transformación lo volvió imprevisible, fascinante,
capaz de inspirar a otros no solo por su luz, sino por su coraje de evolucionar. En su soledad, Leo cultivó también la gratitud. Empezó a agradecer las pequeñas bendiciones que antes le parecían insignificantes, una brisa fresca en un día caluroso, la calidez de su propia mano sobre su corazón, el sabor de la fruta madura. Su fuego se volvió más amable, más tierno, porque comprendió que la vida, incluso en la soledad, está llena de regalos secretos. Su gratitud empezó a irradiarse hacia el mundo, atrayendo nuevas bendiciones y personas que vibran con la misma luz. Y así, Leo emergió de su soledad convertido en una figura aún más majestuosa. Su rugido ya no es solo llamado de atención, sino canto de certeza. Su fuego ya no quema de impaciencia, sino que calienta con sabiduría. Camina ahora bajo las estrellas sabiendo que estar solo no es estar vacío, sino habitar la inmensidad de su propio reino solar. Ha descubierto que su verdadera corona está hecha de luz, temple y libertad, y que nada ni nadie podrá jamás apagar el sol que late en su pecho. Cuando Leo aprendió a estar solo, se reveló ante él el misterio del tiempo, ese río invisible que fluye constante y que suele ser un enemigo implacable para quienes viven ansiosos por brillar siempre en el presente. Fue entonces cuando comprendió, bajo la mirada de Saturno, que no toda gloria es inmediata, que algunos frutos tardan en madurar y que la verdadera majestuosidad se edifica día a día, ladrillo sobre ladrillo, aunque nadie lo vea. Su fuego, acostumbrado a querer encender el mundo de un solo estallido, empezó a latir con una cadencia más serena, como una hoguera que sabe durar toda la noche, alimentada por la leña de la perseverancia. Fue en su soledad donde se topó con el eco profundo de los silencios cósmicos, allí donde el ruido del mundo se disuelve y solo quedan los latidos del universo. Allí descubrió que su espíritu no estaba solo, que había energías invisibles que se alzaban como columnas sosteniendo su templo interior. Neptuno, con su hálito místico, le susurró que incluso cuando nadie le habla, los hilos del destino siguen tejiéndose a su favor. Leo comenzó a confiar en señales, en intuiciones que emergían de lo más hondo, y aprendió a descifrar los mensajes escondidos en una casualidad, en el vuelo inesperado de un ave, en el juego de luces sobre el agua. Halló en estos misterios una fe que no exige pruebas, una certeza que se basta a sí misma. En ese mismo refugio interior, su fuego encontró un territorio fértil para cultivar el perdón, una hazaña épica que ni su orgullo ni su temperamento ardiente solían conceder con facilidad. Leo empezó a comprender que sus antiguas heridas, esas marcas de batallas emocionales, no eran símbolos de derrota, sino testimonios de su fortaleza. Aprendió a soltar el rencor, a dejar ir el peso de las palabras hirientes, y a extender la mano de la reconciliación, incluso cuando nadie se la pedía. Y en ese acto de soltar, sintió como su llama ardía más pura, menos contaminada por la sombra del pasado. Bajo la vigilancia inquebrantable de Marte, empezó a canalizar su energía hacia el arte de la estrategia. Leo, impulsivo y visceral, descubrió que no toda lucha se gana rugiendo ni toda victoria exige batalla abierta. Aprendió a elegir sus causas, a retroceder cuando era sabio hacerlo, y a aguardar en silencio, preparado para atacar con precisión cuando el momento fuese propicio. Su fuego se convirtió en arma refinada, capaz de esculpir la realidad a su favor sin derroche innecesario de energía. En los largos días consigo mismo, Leo también conoció su propia ternura, una faceta de su naturaleza que había mantenido a veces oculta tras el orgullo de su melena. Comprendió que la verdadera fuerza no es siempre la que se impone, sino también la que acaricia. Descubrió que podía llorar sin que su corona cayera al suelo, que podía sentir miedo y seguir siendo valeroso. En su soledad se permitió abrazar a su niño interior, aquel pequeño cachorro solar que aún habita en su pecho y que ansía afecto, juego y sencillez. Con cada abrazo interno, su fuego se tornó más luminoso, más suave, y paradójicamente, más indestructible. Fue también en la soledad cuando empezó a mirar con nuevos ojos las estaciones de la naturaleza. Leo, criatura del verano, comprendió que incluso el invierno posee su belleza y su razón. Aprendió a valorar la quietud de la tierra dormida, a honrar el letargo que permite a la vida renacer con más fuerza. Entendió que su propia llama necesita inviernos para recogerse, para concentrarse y renovarse. Su fuego se hizo más consciente de sus ciclos, aceptando la noche como preludio del día, la calma como aliada de la pasión. En el silencio, su percepción del poder se transformó profundamente. Leo, cuya identidad se ha forjado siempre en torno a la fuerza visible, descubrió que existe otro tipo de poder, más callado, casi invisible, que radica en la serenidad. Aprendió que quien domina sus pensamientos posee el reino más vasto.
que quien conquista sus emociones gobierna sobre tempestades. Su soledad le reveló que su auténtica realeza nace de su autodominio y que nada lo hace más imponente que la calma con la que enfrenta cualquier desafío. Bajo el influjo expansivo de Júpiter, se permitió soñar con nuevas visiones de sí mismo, ya no atadas únicamente a lo grandioso y espectacular. Empezó a encontrar satisfacción en logros silenciosos, en proyectos que florecen en lo privado, en objetivos espirituales que nadie más puede medir. Su soledad lo conectó con el placer de crecer sin aplausos, de evolucionar por la simple pasión de perfeccionarse. Entendió que no necesita siempre demostrar su fuego, basta con saber que arde, profundo y constante, dentro de él. Urano, con su energía revolucionaria, le infundió valor para cuestionar antiguos dogmas, incluso los suyos propios. En soledad, Leo se atrevió a soltar viejos ideales que había abrazado casi como mandamientos. Se permitió aceptar que puede cambiar, reinventarse, adoptar nuevas filosofías. Descubrió que su fuego es flexible, que puede arder en distintas formas, y que el verdadero orgullo es adaptarse sin perder la esencia. Esta libertad interior le otorgó alas invisibles, un nuevo rugido cargado de autenticidad y frescura. También aprendió el valor del silencio compartido. En su soledad, reflexionó sobre cómo había llenado espacios con palabras y gestos, convencido de que su luz debía brillar sin pausa. Comprendió que hay momentos sagrados en los que la mayor conexión ocurre sin hablar, simplemente respirando en la misma frecuencia que otro ser. Descubrió que su presencia puede ser tan cálida y reconfortante como un rayo de sol sin necesidad de discursos. Su fuego encontró otra forma de expresarse: quietud, escucha, compañía que arropa sin invadir. Y así, Leo emergió de su soledad convertido en un soberano más sabio y más íntegro. Su fuego arde ahora con una luz que no solo ilumina, sino que guía. Ha aprendido que la soledad no es exilio, sino santuario, y que cada instante consigo mismo ha templado su espíritu como un acero divino. Sus pasos resuenan sobre la tierra con la fuerza de quien se ha conquistado a sí mismo, y su mirada se alza hacia las estrellas con la certeza de que, aunque camine solo, lleva en su pecho un sol que jamás se apaga. Cuando Leo aprendió a estar solo, descubrió también que su fuego no solo era pasión sino un lenguaje con el que podía comunicarse con lo invisible. En la quietud de su retiro comprendió que su luz interior le permite entrar en comunión con fuerzas superiores, como si sus llamas fueran antorchas encendidas en templos celestes. Bajo la influencia de Neptuno, empezó a sentir que cada uno de sus latidos era una invocación, un llamado que atraviesa dimensiones y conecta su esencia con la danza infinita de los astros. Entendió que su fuego es oración, hechizo y vibración que atraviesa los velos del mundo visible, creando resonancias en el tejido mismo del universo. Fue en su soledad donde comenzó a percibir que su identidad no estaba únicamente anclada a lo solar y visible, sino también al misterio de la noche estrellada. Leo, criatura diurna por excelencia, halló en la oscuridad secretos sobre sí mismo que jamás había sospechado. Descubrió que su fuego brilla con más nitidez precisamente en medio de las sombras, y que sus noches solitarias eran santuarios donde su espíritu se volvía oráculo. Allí, bajo constelaciones silenciosas, empezó a dialogar con su sombra y a integrar aspectos que antes temía o rechazaba. Su valentía se expandió más allá del campo de batalla externo y se convirtió en coraje interior, capaz de sostenerle ante sus propios fantasmas. En esos momentos íntimos comprendió que su rugido no siempre tenía que ser voz tronante. Aprendió que su poder puede manifestarse también como una vibración sutil, un magnetismo silencioso que no necesita palabras para hacerse sentir. Fue entonces cuando se reveló a sí mismo como el guardián de puertas invisibles, un ser capaz de sostener el espacio para otros con tan solo estar presente. Su soledad le permitió pulir su energía hasta convertirla en un aura que inspira respeto y confianza, incluso sin gestos grandilocuentes. Su fuego, antes impetuoso, se tornó refinado como una espada forjada en la fragua de los dioses. En su retiro, Leo exploró el linaje espiritual que porta. Bajo la mirada sabia de Júpiter, se dio cuenta de que no solo es hijo del Sol, sino heredero de antiguas dinastías solares que a lo largo de la historia han llevado la antorcha del liderazgo y la nobleza. Sintió la sangre de reyes, reinas, chamanes y guerreros ardiente en sus venas. Reconoció que sus gestos, sus palabras y hasta su silencio son eslabones en una cadena ancestral que lo conecta con héroes míticos y guardianes de la luz. Esta revelación lo llenó de un sentido profundo de responsabilidad, pues entendió que su brillo no es solo para él, sino para mantener encendida una llama colectiva que atraviesa eras. Fue también en su soledad cuando empezó a descubrir el arte de la sutileza emocional. Leo,
impulsivo y ardiente, comprendió que no todo debe expresarse con intensidad y que existen delicadas corrientes afectivas que fluyen como ríos subterráneos. Aprendió a leer entre líneas, a percibir las emociones no dichas, a valorar los gestos pequeños y cargados de significado. Esta sensibilidad recién descubierta lo hizo aún más magnético, pues su fuego ahora puede arder con la intensidad de un volcán o brillar como el delicado fulgor de una luciérnaga, siempre adaptado a la necesidad del momento. Su soledad lo condujo también a reconocer la importancia de la memoria. Bajo el influjo de la luna, empezó a repasar su vida como quien contempla un tapiz bordado con hilos dorados y oscuros. Entendió que cada recuerdo, incluso los dolorosos, es parte de su corona. Aprendió a honrar su pasado, a agradecer cada capítulo que lo condujo hasta el presente. Sus viejas heridas, lejos de avergonzarle, se convirtieron en joyas que adornan su trono, testigos silenciosos de las tormentas que ha vencido. Su fuego empezó a arder con un calor más profundo, porque ahora incluye no solo su fuerza, sino también la sabiduría que brota de sus cicatrices. Leo descubrió también el poder de la contemplación. En la soledad, halló placer en observar sin necesidad de intervenir, algo que antes le resultaba casi imposible. Empezó a fascinarse con los matices del amanecer, con la manera en que el viento juega en la hierba, con los reflejos del sol en el agua. Entendió que la naturaleza está llena de reinos secretos y que su espíritu solar encuentra alimento no solo en el aplauso humano, sino en el diálogo silencioso con la creación. Esta nueva mirada lo convirtió en un ser más poético, capaz de hallar épica incluso en los detalles más simples. Su soledad le reveló también la alquimia del desapego. Bajo el rigor de Saturno, comprendió que su fuego, por más brillante que sea, no puede aferrarse a todo ni a todos. Aprendió que las personas, las oportunidades y hasta los escenarios más gloriosos a veces deben soltarse para que el destino pueda seguir tejiendo nuevas maravillas. Se entrenó para decir adiós con dignidad, para marcharse cuando su espíritu lo indique, sabiendo que ningún reino externo es tan importante como su paz interior. Esta capacidad de soltar sin perder su fuego lo hizo aún más invencible, pues su luz ya no depende de nada externo. En su silencio, Leo también empezó a conversar con la fragilidad de la vida. Sintió la cercanía de la muerte no como amenaza, sino como recordatorio de la importancia de cada instante. Su fuego se convirtió en llama consciente, que arde en honor a la vida misma. Decidió vivir con más intensidad, amar con más profundidad y celebrar incluso los días grises. Entendió que su misión no es solo brillar, sino enseñar a otros a recordar que todos llevamos una chispa divina que merece ser honrada. En su soledad, empezó a sentir el llamado de servir a algo mayor. Bajo la guía de Quirón, comprendió que su fuego puede convertirse en medicina para quienes vagan perdidos en la oscuridad. Su presencia, su voz, incluso su historia, pueden ser faro para otros. Se descubrió mentor, sanador, guía, y halló satisfacción en inspirar coraje, dignidad y esperanza. Su rugido dejó de ser solo símbolo de poder para volverse canto de aliento, testimonio vivo de que se puede estar solo y aún así brillar como un sol. Así Leo emerge de su soledad convertido en soberano absoluto de su reino interior. Su fuego, antes impetuoso, es ahora llama templada por la sabiduría. Camina con la frente en alto, consciente de que su brillo es un regalo para el mundo, pero sobre todo, una ofrenda a sí mismo. Ha entendido que estar solo no es ausencia de amor, sino la manifestación más alta del amor propio. Y mientras el cielo siga girando, su rugido resonará en las bóvedas estelares como un himno eterno que proclama que ningún león está verdaderamente solo, pues en su pecho arde el mismo sol que da vida a toda la creación.